Twagwerwa akagwe chairman w'abashuubuzi baamwita twamanya oku yaafa titukukimanya kandi nkaitwe aba Kashenyi titukumanya ebyo ebiriho oba baine emparana oba bataine emparana. Twagwerwa akagwe natunga esimu y'okubanza kuruga ow'omukyara wa Abiasi arikungambira ngu Abiasi tatahire omu mwabazyo kandi ku yangambira ngu tatahire omu mwabazyo angira ati motoka noshusha bangambira ngu eri Kashenyi nangwa ngira nti obumwe nabaasa kuba ariire Kashenyi ahakuba na Kashenyi aineyo ogundi mwanya ogu arikukorerayo bizinesi ye. Nteera Kashenyi nteera omutsigazi manager angira ngu amuhereerukire shaaha nka 11 ez'omwabazyo. Ewiiki ehweire akangambira ngu ako ka nabanza ogw'emitwaro 50 kyakoma aho kandi na nyimwe shaaha 12 n'ekicweka nyowe musangire hariya ashutami hariya aine omuzeeyi Kagure namusiga aho nyowe ndikuza ishaka nikyo ekyo ekindikumanyaho hati shaaha nka mushanju n'ekicweka ngu amateeka ngu omuntu abuze tagizire ki takareebire n'okusiga esaati ei twakitubona omuntu kusiga esaati. Ahabw'okufeerwa omutaka waitu ahabw'okuba egi division niyo ndikurugamu Ishaka division kandi ou naakozire nawe emyaka mingi ari senior finance officer ahabwa Bushenyi district ayahuumwire kandi ninshaasha n'abanyakashenyi ahabw'eki ekyabaho ahabw'okuba Abias abe ari omuntu murungi abe aine emicwe mirungi abe ari omutuuze murungi Abiy ari omuntu w'ekanisa munonga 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 kandi n'omu gavumenti akarugamu twine nawe enshonga nyingi.